Azul fell-awen. Asentel n wass-a d ṭṭaɛa n wawal n Sidi Ṛebbi. Taṣeddart i wen-d-nhegga i wass-agi teqqar-d deg Uhellil 119, taṣeddart tis 11: "Ḥerzeɣ awal-ik deg wul-iw, i wakken ur dennbeɣ ara myal-inek." Di Luqa, aḥric amenzu, taṣeddart tis 5 alamma tis 25, teqqar-d d akken Yeḥya Aɣeṭṭas d agrud n lmuɛǧiza. Yemma-s iwumi qqaren Ilicaba lakked baba-s Zakariya ur zmiren ara ad d-sɛun dderya. Llan imawlan-is meqqrit di leɛmer. Xas akkenni, s tezmert n Sidi Ṛebbi teḍra-d tlalit n win akken i ilaq ad d-iheggi i tissin n Yasuɛ Lmasiḥ neɣ i tissin n umsellek. Lameɛna uqbel talalit-is yakan, abeɛda segmi i d-ilul, yella Yeḥya Aɣeṭṭas ddaw n tnaya n Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ad d-iheggi i leqdic s lebɣi n Yillu. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad d-ibeggen belli yelha-d d llufan uqbel mi ara d-ilal. Akken kan ara d-yeldi llufan allen-is ɣer ddunit, ad yelhi yes Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-iheggi i leqdic di tgelda-s. Ihi, seg imi ara d-ilal llufan i ilaq ad d-lhin yes imawlan-is, i leslak-ines, tẓalliwin-nsen, lakk d tudert-nsen d Ṛebbi. Ɣef waya, ttrebga n dderya di Lmasiḥ tbeddu seg imi ara d-ilal. Zakariya yellan d lmuqeddem, yesɛan tlata n tɣawsiwin yesɛan azal meqqren i d-yewwi ad tent-yexdem. Lḥaǧa tamezwarut, isselmad asaḍuf i ugdud. Tin ɣer-s, ittcawar Illu yerna iqeddec fell-as deg ufakan. D ayagi i yella ixeddem-it Zakariya s tmekdit. Yextar-it Sidi Ṛebbi, neɣ yextar Sidi Ṛebbi argaz-agi lakk d tmeṭṭut-is ɣef i yellan lettkal, ama di leqdic, ama di tikli-nsen akked Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-ṛebbin s ṭṭaɛa win ara d-iheggin abrid i Yasuɛ. D Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yelhan d amezwaru s weqcic-nni, i wakken ad d-yeḍfer akken ilaq iberdan n Yillu. Ula d imawlan-is llan d ssebba n wayenni, imi llan d uɣdimen zdat n Yillu. I kečč, i kemm i ɣ-d-ittwalin akka di lewqat-a, yusa-d Ǧebrayel, lmelk n Umeɣlal, akken ad s-yefk yiwen n lweɛd ifazen i Zakariya. Lameɛna netta ur yumin ara. Zakariya iɛreḍ ad isqerdec lakk d lmelk-nni. Dɣa ur s-yeɛǧib ara lḥal i lmelk-nni. Daymi yeqqim Zakariya d agugam ugar n 9 waguren. A gma, a weltma, ur xeddem ara am Zakariya. Semḥes, taɣeḍ awal mi ara k-d-yehder Yillu Sidi Ṛebbi. Ma d agella d Illu i k-d-ihedren, ɣur-k ur ttcukk ara. Semḥes, tamneḍ akk i lehdur-is.